excellent then. Ibamba ke bawuchisa. Okay. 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 Speaker sakho. Okay. Njo sapha kwemuse. Mlonye. Oh. Sithi John, manje bambe kanjalo. Speakers, yosezansi? Mayithi uhlisi kanje ku. Aso, alihlisi isandla. Oh, bengalindi nje ndibambe nje. Yeah, basijonga ukuthi masijonga ku. Speaker. Ispeaker siphi kanti kule phone? Nasa, nenda isezansi. Libomvu Nasi. and Bathi nasi. Nenda i-charger ku ifoni. iblanda ku. Nenda i-charger ku ifoni, charger bezansi. Bezansi. Sijonga kubani? Kuwe. Undishongise ku. Okay, bathi. Ndibambile uyithetha ngayo. Yebo sir. Yebo nasi. Ngokuwena upstairs. Oh, jonga ku. Le ndawo nasi. Okay. Oh, ispeaker mina ke singo siyapha eglassini. Okay. Sihlisa nje kancane. Yeah. Oh, like mic. Molweni igama lami ningusibusiso wakamkhwebi ndidlala uSam uSambulo kwihlo uSugar Mama away. Ya molweni mna ndinguvuyo lwethu Dr Solani. Daswa ke ngoba ndingumali Monqaki. I-actor alapha kuSugar Mama. Yep ndisibulisela ke phake emakhaya fondini nakuba kubukeli nakubathandi bakaSugar Mama series. This is your one and only Mandisi wakamachaya fondini uRhadebe undlebete zombini umthimkhulu aka uphanjile ke bethuna ndithi botani afsheni ngene nibulisa ngazo zonke zalwimi babenikwazi qha anikwazi fondini. I'm still working to ukuya kweza ndawo ndiyofunda ezalwimi eziya. nguRhadebe ke lona aphinde adlale irole kaRhadebe phake series yethu fondini uSugar Mama. Yes, ndim ke lowo uRhadebe ohlala phake eBhayi eMambozana eGqeberha phake kwindawo encane nje kuthiwa iWestville dusty areas zase Westville fondini. Yes, nguRhadebe ke lowo sisukulane somachaya fondini ligoduke lapha lamhlaba sengqushwa ke ndirhangqwe ke zezo ndawo zimbini apha ebomini bam ingqushwa ndiphinde ke ndibe libinary. Yes, ndim ke lowo ndiyayiqhwaba impama nam ndiyaheda noheda. Yeah. Well, season 4 for me, it was great. Glanba, everything ikhulile from the previous seasons. Even the growth from my character, you know, details and figure of season 4. From season 3, it was the growth. So everything from season 4 can go. At least we send the ball the character yam ingubani, you know, at least in their sendizama rather than before. So I would say from season 4 the growth and ibonleyo and enjoy the whole nabantu abaninzi ke ngoku discoveration ne characters ninzi. It was more fun for me because bekho abantu abaninzi yabo, so istory besingahlelanga endaweni enye, you know, so I would say bilo Yo manqala ngo season 3 ba season 3 esibabe nifika mna bendilangazelela uAct kakhulu ndabona uba yeke yasetyenzwa nami ke ndasebenza ndenza ngawo konke okusemandleni wami. Noko ke zibakhona izanto zokoyika xa ufike endaweni kodwa ndifike ndaqhabalaka kuba ke ndifika kwabantu abaphambana abafana nami kumnandi apha. So bengenakuzibamba ukuthini bendisenza nje lento ndiyithandayo ngumsebenzi wami. So ku season 4 ke ngoku yena ibe sisiqhelo ixesha elininzi because bengafani na ku season 3. Pha ku season 3 benamavalo mthi ndifika ndiphakathi kwabantu abanye abantu ngiyabaqhela incam. But ke apha ku season 4 hayi bese ndiqhabalakile, so yonke into bendiyenza ngesiqhelo bayabona lanto. So ebe top kakhulu season 4. Yabona ke mntanami season 4 hey man ayikho nje iseason mina engazange ndayi-enjoy enikho kuyo, uyabo. Uqala pha ko season 2, uyabo, end of season 2 ukuzotsho nawo, uyabo. Akho season engakhange ndiyi-enjoy, nda-enjoy yandifika enhleko, uyabo, because apha I think nomnye olapha kwicast ozobalisa uzothi kuyaphanjana, like kufani kuyahlekwa. Ingxaki sinengxaki usibona si-actor singorhadebe abahappy
ngokwefilimu singabantu abaneengxaki nathi, but when it comes to uba sibe sonke sidibane ziyaphuma ezo ngxaki. Ziphuma njani? Ziphuma ngento yoba siyahlekisana sisodwa, which is soul therapy. Siphinde sincedane in how to generate imali kule nto siyenzayo, because ukuzidibanisa nooDaskelem noLiya kundenze ndakhula nam otherwise kwelam icala ndindedwa, uyabo. So kumnandi ukudibana niyifamily nidibene ngento eyi-one, so la unity endayifumanayo kuzozo, because xa sawuthetha ngokudibana kwethu sizawuthetha ngokwe-seasons, because ndifike kwi-season ethile, nangoku sikwi-season ethile, sizawungena kwi-season ethile. It's not that uba siyabuthelana sidlale sonke, but la moment yoba xa sidibana kumi ba very productive elifini wam nje, ekuxoliseni mna bathe batsho ePhantshile uyatyeba, ndityebiswa kukonwaba kwentsini nokwazi ukudibanisa amathambo engqondo sisonke phaa. That's why siniphekela into emnandi, is because kwathina simnandi. Funeka uyazi ke umntu xa usenza i-art inento nokwenza ne-soul, into nokwenza noba funeka ube kwi-good mood, so siba kwii-mood ezi-grand. That's why siniphekela ipapa and chicken menu. Favorite actor yam season 4 uSim sinalaa nto yoba xa umzekelo kukho laa nto ke kuphunywe kuyoshutwa kwaRhadebe, siyadibana noSim siqulunqe sithini sihleke because nenantsika zethu iscript eziqonda uba uyasihleka indawo ezithile yabo. So into emnandi ngoSim xa sincokola soyi-two siya-understand nhlobo leba jonga Sim sizoyidlala ohlobo sizoyidlala ohlobo uba sifuna utshintsha indawo ethile phana phaya udirector ke-xesisho uba umntu anga-improvise indawo ezithile but angaphumi emxholweni nabo iindawo ezibalulekileyo anyathele kuzo. So indawo ezihlekisayo Sim ufuna uzihleka ngalaa mzuzu, so ndenza nam ndibe comfortable ke ndiyazi uba no Sim xa sikufike ixesha lethu le nto uba ngaba sishutwe ngoku siyayibulala le scene. Okay, mna uyandichaza uLiya okwakunyaba kwakhe xa e-abuse nguRhadebe, and since ke ngoku ndim uRhadebe undipha ipower yoba mandi-acte more okwakunyaba kwakhe, uyabo, because isigezo nayo yonke into ndiyenza phaa kuye, uyabo. Yonke into endifuna uyithesta entsha ndithesta phaa kuye, uyabo. Ephambene nengaphambenanga ndithesta phaa kuLiya, uyabo. So iyandichaza la character kaLiya, ndifuna uxoka. And then omnye umntu endichazayo uB, yabona uB, ya uB on Netflix mabawajonge uB. OB oSim baya-actor sisibethu o6 bethu, alifuna uxoka apha koShuga Mama, starting from uShuga, uSim, uB baya-actor, uyabo. Not saying abanye aba-acti qha ke ngoku kulaa nto uba nam ndi-actor phaa, so ndiye ndithi xa ndiqala ndiyibukele i-episode njengomnye umntu ongumbukeli ndihleke nam, then ndiphinde ndiyibukele okwesibini ujonga i-acting nentoni. So starting from mna nabanye abantu ndikhe ndithi phange sithe. So bona most of the time ndithi hayi bayibulele like bayibetha i-top class generation wise type of thing ukunyuka, uyabo. Andithi singabanye nabanye siyazigumbela siyeza, uyabo. So banayo laa nto, so bayandichaza osisi bethu. Man bonke manyo oChezi, yes oChezi uyicomedy kwayena engekathethi, uyabo. Malume like ndihleka kokoko mna phaa, andifuna uxoka noyihlow wonke mani umntu andifuna uxoka because of ndibukela ngela mehlo loba yinto yam le, so singalungisa phi singathini phi xa ndibukela okwesibini singalungisa phi singathini, although ndingazothetha because kukho ii-directors nabantu abathethayo for loo nto leyo, qha ke naxa ndiyibukela hlobo. So wonke umntu, uyabo, but abona abantu endithi jonga they are getting it, yabo, ngaba ndiqomba ya ndingaba sisi bethu. For me uChezi, yabo, for me un-actela lula, you know, and I don't know whether yena uyayazi okanye uyenza ngamabomu. Sometimes ndingayirekhona andiqondi uyenze ngamabomu man uChezi, yabo, but still uyayikhila, yabo. For me I would say uChezi ndiphuma naye because ndibone enye type nje ye-acting. I think nani Liya khange nenze nzima in terms of ukumbhalela because niye najonga kwayena, yabo. So that I think yena ndengqonda mntanam ibambile le character yakhe, it's kakhulu. Hayi ndihamba noba uChezi. Maniqale nge-colleagues, yabo. Bantakwethu
madoda nqaki ungabona lento wangqwaba uthi yami yabo sefilimini but real life hana qwaba adadla i-supporters zami bakhuluwa asilingani phana kukhona bakhuluwa ke qha ke mosisi banye nabadala nabantu siyashiyana nje ngandawo zonke uyabo ndifuna ukuthi le nhlonipho sinayo towards each other mayiqine uyabo because kwizinto most of the things zimoshwa kokuqala zezimpungutyana ezincinci zifana nenhlonipho. Inhlonipho ke siyinikwa eprimary, sinikwa crèche primary to high school. Kumane sitsho miss irespect can take you far. So inhlonipho okokuqala masiyibetheleleni ibe into ekhona ukwenzela ba ubani noba ndimcunukisile ndimenze umsindo azoyazi ba ibe mistake because lo muntu uyandihlonipha most of the time. And number 2 ndicela man siyazi colleagues zami lento siyenzayo mna ecaleni lami I think nani I've proved it uba yinto lena eyenzele ifuture yabantwana bethu. Because I remember the time kusabukela umzini wezisizwe ovelaphi ifamily bezikwazi ugatharisha kuhlalwe kubukelwe then ngengomso esikolweni abantwana ba-actor eza plays ovelaphi zentoni bekuphuma abantu out of ezazinto bezenziwa ngotata uChawe oChirwane obani because of abantu bebe-relate zinto zaba zase-arian unlike ifilimu ze-action uzafika kubhajwa kusithwane yabo andithi ze-wrong nazo zinexesha lazo. But for i-future yase-South Africa kwi-filming industry izinto ngoku zimoshwa ziphinde zilungiswe zi-social medias ne-television because ilapha ebusweni babantwana. So le nto siyenzayo as colleagues inento nokwenza nokukhulisa ikamva labantwana. Ndibhaqa ke xa ndihamba kubantwana abancinci apha esitratweni abanomdla wokwenza izinto abanye ngoku i-social media zabo ngoku bapostana nento zoshuka mama and then they are growing up to the time apho umuntu athi azifumanele i-character yena a-acte because le way yinto yabantu. So ngicela singayiyekeni sibambisaneni siyazi uba into enabantu abaninzi iphinde imoshakale kwangabantu abaninzi. So if siye sinalo nto apha kuthi engqondweni ba into enabantu abaninzi imoshwa kangabantu abaninzi soze siyimoshe because sizawuya siyazi supporters zethu ininzi into ezayo. There is a lot and lot because of indlela nesupporta ngayo nendlela eni responda ngayo kule nto siyenzayo. First day uqala ukwenza le way I think it was worth for a try and then yapasa up to now i-response yayibona le nto komntana omncinci Phantshile yo no utata akhe yo hayi nyana ungayini umakhulu umntanami unazonwabisa like wonke umuntu sibenza badibane babonwabe bonatyiswa intoni into esescreenini bade bathetha ba yo hayi ngoku akho nithi yobukela ezinye izinto kutsho abantu which is niyenzwa ke nini yonke lonto go press like ni subscribe sifike ko millions and millions side siblaste siphumile kwamanye amazwe iza kwenzwa nini. Keep on pushing abantwana benu because ngosikele noLia abanibaziyo bocendane noTinarha akho nto siyiwayo ngayo. We are pushing umsebenzi. Thank you. Okay mandiqale ke supporters ke in terms of supporters ne njebe manje lento bendiyithetha you know for me ingathi baya prophet you know they are saying into yoba siyapha you know okanye ke even though babona lonto but mhlambi potential yethu ipha you know. So for me thank you for making us also see that because siqonde nathi ba hayi man asikho weak if ever we doing these things ebantwini like impact engaka ebantwini because there's a lot abu akwapho ngasoze ubonwe khona ngenxa le so la way ikwenza recognize now yabo ba no man this is big and I also now kwaba ndi-actor nabo i-colleagues nento I'm so wishing ndoba they notice ndoba this is big and ke ngoku let's go big again you know what I'm saying and there's much which means kuzinto ezinkulu yabo nje besiqale ngale I'm telling you. So thank you very much man kwabantu abalandelayo abaxoxa bedibana nathi sometimes ufika uqumbela umuntu athi ihlo phela usmile. So thank you very much guys, your support is everything. Icolleagues zami na ufuna uzicela into eyi-1 but no guys man, let's do more of what makes us happy abo which is lo msebenzi sikuwo ngishuka mama. Siyayazi bakho lula ngamanye amaxesha umuntu uvuka kunetha pha kubanda uyayibona laa nto kodwa ke sizixele uba size emsebenzini sokwenza le nto siyithandayo
siyenzela abantu esibathandayo. So singatyhafini guys man, endleleni eyempumelelweni akukho lula, akhona amaginqiginqi emichancatho. So ze sinyamezilini, sibambaneni ngesandla, sibheke phambili. Ku-supporters zethu ke bethunana, asiyonto ngaphandle kwenu, ndingatsho ndilikhuphe litsolo uba ngaphandle kwenu asiyonto. Siyayibulela futhi ke asiyithandabuzi nakancinci inkxaso yenu. Yangani ngenza njalo okokoko ningadinwa sithi ma. Yebo, siyanithembisa ekugqibeleni saniphathela lento imnandi niyithandayo nani. Soze siniphoxa. Andiyazi ngathini. Ngaphandle ukuthi kwinto eyenzayo sulahla ithemba. Like ikhona lanto wenze into kuba ubona ichomi. Awusoze ulast apha. Xa wenza into uyenza inhliziyo yakho. Ke ngoku sengeyiyo acting lethetha ngayo. Seyinye into leyo wena uyifunayo, uyayazi ufuna ntoni. Bangabe lanto uyenza kuba ubona ichomi uzobe esithubeni. Mari lanto bangaba into oyilantukayo, i-career yakho efunayo, soze ungabuyi nayo. Because lanto uyayiphila kuwe ngaphakathi. Like kune ungalipolisa. Obapolisa yonto ubucinge namhlanje le ingema ngomsombululo wepolisi. Ukhula nalanto eqani emdala ndabufuna balipolisa. I-life leyo. I mean, chebe kumane ku-Droshwes episode every time, like angiqombi khona imini apha kwa-Droshwa episode. Yo kukho imini kunethe and siyavuka, you know, 6 o'clock uvukile, by 7 o'clock ufuneka ube sesitopini, ziyalala episode after episode. And ke ngoku kuzama ukwenza umsebenzi mhle, uyava. So xa kuzama ukwenza umsebenzi mhle kuzovele kube lula. Zikhona into ezikhathwayo ba simane sikuthiwa ayiyo, because si-acte into ezingekho kanye mhlambe ayiphumelanga ngelahlobo, yabo. I think ke ngoba abantu abaninzi abayinotice loo nto leyo ba, and still basacimba abantu basengo-generations, bacimba basengo-generations in terms of i-success kule production, you know. Kanti abayazi ba it's not a production kuyaliwa abayifight le, you know. And ke ngokubona bathi just because of viewers eziku-YouTube, viewers eziku-YouTube ayizizo ayonto yase-TV, yabo. So whenever they meet us, they meet and then they think we are big stars. Uqonde ngokwena unenhloni soba ukho dlala ePiki azanayo, because baza nePiki uqonde into othuka uba usetaxini naye. Now ngoku ufuneka ube nenhloni ngendaba ze-taxi, yabo. So for me, I would want them to understand into ba yeah siyafuna uyofika pha but asikafiki in terms of monetary. Fika umuntu esothuka ngokuba ushotela na 2 rand. Zawuthini ungashoti bra. So I just wish bani understand the klondo leyo guys, otherwise yeah, this is a movement of ba nina ndithanda le bani yayibona, yabo. So yeah, siyahleka ba behind the scene babukela, sihleka kakhulu futhi kakhulu. Kukhathwe nokhathwa naka i5 ngenxa umuntu engakwazi usibamba, yabo. Omnye umuntu uyabuza ke pha ku comments abuze, hey noba abantu bazibamba njani bona, because mina ndingahleka nathi siyahleka nathi, akhonto ilula but ke umsebenzi asizithini, so siyawenza. Mfethu ndicimba uyayazi kutaskizo kaloku, yabo. Umuntu otyayo kwiset, jonga utya kwiset, utya nasesiphi na, uyakuzulisela ukutya, uyabo. Utaskizo ke akaseli umzekelo, akazenzi izinye izinto eziphume ecaleni, but uyibuyisa yonke laa nto ngokutya, yonke laa nto, uyabo, uyibuyisa ngokutya. Noba siphi uphuma phandle amajita yoleta isigarethi, yena uzawungena apha afumane noba ziibhanzi ezi-2, yabo. So ngutaskizo basisa noLia wamfaka kule way, because babedibene, wethu i-director zethu, yo my god, siyatya shem wesixa sidibene. Bakhe bazama nento zodayetha apha, ndayibona uba iboyisile bedayetho le, bephethe amanzi anesitsi apha. I don't drink coffee.
I don't know batya neminqambulo ngoku. So ke i-directors zethu sham apha etyeni good azi good lisebenzile. Uskelem tya kakhulu xa sosumjampele but uyaziwa ukuba hayi koyena mntu utya kakhulu nomntu wonke. Uzulukanyo uba kutyiwe igunya lihlafuna kabini alishift ndawethu akabezi sokoza igunya beliluma kaninzi bayatya kabo bantu but Uskelem boss number 1. I would say ukusebenza naye for me it has played i-growth in terms of looking acting yabo because unayo laa nto yokusport into yoba funeke wenze njani in terms of le character ayibonayo. Mhlawumbi nawe ungayibona i-character but yena akho le nto ayifunayo. And also kukhona le nto yoba mzawuthi ngam ke mna le background yam yoba bendi-actor kwi-skits ndi-actor kwinto theatrical lawe so too much apha kwi-vibe ndiyanyuka so ukuhlisa bendimane ndibanjwa nguwe ba yesu yabo. And ke ngoku I think that thing ke ngoku ndimane ndizivuthisela na for him uba into yoba akufani you know whenever ukwi-screen esithile asifani nesiya i-screen so now I'm getting often at least ndiyazibona uba ndingayenza njani i-TV ayiyo theatre ayiyo i-skits eziya zakuntunduni. So for me it's I think for yena sisonke uyakwazi ukwenza loo nto ayithi athi no this is not it, this is what I need you know so I would say for me ne-writers zakhe because i-storyline sishushu so yeah kuyalala. No akusebenza lo Mliyana no ku-grade usebenza lo Mliyana uya-understanda nokuyambuza umbuzo uyawuphendula uMliyana and ke noba unendawo ebeyilibele ubuze ngayo so naye abeyikhumbule ke ngesoleki kwenziwe loo nto. Ngumuntu nje osebenza ndizawuthi ndi-comfortable ukusebenza mna naye yebo because uya-understandeka as much as uba ke kwabanye abantu emncinci kum uyintangam uMliyana ngabona ezindivi intangam uMliyana yabo umuntu wabona ezindivi bacinga uba mhlawumbi ndimdala kuMliyana ndilixhego hayi intangam i-director nje mane efikelelekayo ngendlela egrand ujonge ya. Eyona moment ifani the funniest I would say bikhona enye imini sasi-actor ndim noTamsiyana siface uSim ngaloo mini leyo so indlela eyakhawuka ngayo iscene just because of into eyathethwayo phaya ayifani. So for me I would say yeyona nto eyandenza bona ndifila kumandi esetini so I would say yenye izinto. Okay uTajek hotman yethu uyabo owapha kulo taskizo so uyaranela izinto zethu uba masibe grand aba xa sisebenza. Tajek kuzalungiselwa ukutya ukhona so uTajek unawo la moya wobuqabane uyabo unawo la moya woluqabane because naye uliqabane kwayena uyabo unawo la moya woba jonga uyabo unayo i-force and forced yabo but at the very same time siyam understand thina uba umdala and number 2 lo msebenzi awunikiweyo ewe uright because ofuneka ephilile xa ke ngokunikwe umuntu oliqabane ongathanda ukwenziswa because xa kuzothiwa khayothenga phasi besihleka apha okay Tajek khasibalekela isonka ndiyaka lokhu ndiyathetha nabanye thina abantu yabo nguye lo ndikhumbula this time around kusithiwa i-reflector uyabo ine problem andiyazi noba ya uzipho engavaleki sinozipho moslawiki so uzipho engavaleki so kuthiwa kusahleko kuyancokola kamnandi yo hayi asikaqalisa uactor kuyasetwa apha yo hayi no kuthiwa athi uMliyana nje come in the middle ba Tajek sicela kusamele reflector sawuqalisa waya ku reflector wabuya hayi sebenzi moslandi kuthiwa ayisebenzi so Tajek what's the plan andiyazi nami ngaloko ayisebenzi. Ndiyabona uba laa nto uyayazi uba ngeyikhona iplan because yabakhona iplan wayibamba ulux yasibana ireflect yile nto uba liqabane alenziswa ke iqabane viva ngoTajek kuloo ndawo viva ngumntanam lowa kaloku ngumkhuluwa and liqabane yabo.